ja kõnedeta kunstist ja kunsti õpetamisest. Ja seda kohe koolis, kohes koolis kogetuna Tartu kunsti koolis ja Eesti Riiklikus kunstinstituudis. Kaks väga erinevad kooli, aga kindlasti väga pika ajalooga koolid ja mõlemad Eestis ikkagi aksepteeritud ja tunnustatud ja rahvasuus alati kunsti koolideks peetud asutused. Nende kahe kooli sarnasus kindlasti oli ju see, et ained, kunsti ained, mis koolis õpetati, ei olnud ju väga kardinaalselt erinevad selles kahes koolis, kuigi koolide astmed nii-öelda erinesid ikkagi. Ja üks sarnane joon oli kindlasti ka see, et õpetajateks, õppejõududeks oli tunnustatud kunsti. Kuid kuidas kunsti õpetati ja kuidas kunsti õpiti? Ei saa teada ei mingi muu moel kui mälestuste kaudu. Meenutades oma konkreetseid elamusi, ka ilmselt kurba meeleolu mõne õpetaja kõikilise märkuse peale või sageli ka ilmselt alguses nõutus, mida õpetaja või õppejõudsust üldse taha. Nii et tänane vestlusring ongi siis pühendatud kunsti kõnelemaks kunsti õpetamisest. Ja lubage tutvustada siis meie vestlusringi osalesi kunstnike, õpetajaid, õppejõude, kes õppisid ja oma esimesel on sellise kunstihariduse omandasid Tartu kunstikoolis, jätkasid kõrgema hariduse saamist EPKis ja oma eluteel õpetasid pikalt siis kõrgemas nii-öelda kõrghariduse vallas kui ka siis see samas Tartu kunstikoolis keskeri õppena. Nii et lubage tutvustada siis vestlusringi nii-öelda esikõnelejaid Saskia Kasemaa. Saskia õppis kunstikoolis teatridekoratsiooni eriala. Aasta arvud mõned mul siin paperi peal 60-65 ja samast aastast kuni 71. siis ERKis. Ja õpetaja ja õppejõuametit on peidud siis kunstikoolis ja ka ülikooli mõjusõnumas. Õpetaja. Nii. Udo. Udo Vool. Tere. Udo käis kunstikoolis. Ma annan siin inimestele väikse fakti teada, et 72-75 vastab tõele. Mis erialad see Udo? Preparaator. Jah, nii-öelda tekkaks siis. Jah. Ja Erki siis järgne 78-83 metallikus. Ja Udo, sina oled õpetanud Tartu kunstikoolis ja kõrgemas kunstikoolis. Väga tore. Nii, pääsuke. Kunstikooli ajal käib siis 50-ndates algus. Jah, 57 aastas. Kuni 62. Kuni 62. Jah, ja siis järgnesid õpingud ERKisse ja siis ka 60-ndate teine pool. Või see kestis kava, see kestis 9 aastat. Oli 3 aastat tärge. 7, kohe astusin instituutin järgta ja siis
71 lopetin. Aga 70 hakkasin opettamaan siellä diplomitöitä. Siellä kyllä ei ole tikeitä. Selkä ja opettajaamatit ja opettajaamatit on siis kuinka perinnästetty? No hyvä, 43 astetta. Mitä kyllä räyttämisesti olisi kaverkaa. Ja se alkaa räyttää ikään kuin tuolla olen. Onneksi vapaasemmasti, vapaasemmasti. Niin, ylikäs. Meil on aastaarvud ilusti peas, 65-69, siis Tartu kunstikooli aeg ja ka teatridekoratsiooni eri erandid. Ei, mitte teha, see oli just dekoratsioon. Teatridekoratsioon on natuke varasemas sõnetavistest. Ja 69-74, siis oli Terki Maalikus. Ja õpetaja ametit on peetud siis 15 aastat Maalias olemas ja nüüd siis kõrgemas kunstikoolis. Nii, ja minu kõrval Jaak Roosi. Jaagu kohta oli kõige raskem andmeid saada. Aga Jaak ütles, et 71-75 oli Tartu kunstikool ja siis järgus õpingud ja nahaosakond ja õpingud järgusid järgis sisearhitektuuri eriala. Nii. Väga tore ja meie vestlusvorm on, meenutuste õhtu on mõeldud ka sellisena, et loomulikult eestkõnelejad teevad selle nii-öelda põhitöö ära, meenutavad oma õpinguid ühes ja teises kunstiõppeasutuses, aga ta on avatuna, et kui teil on sama perioodi kohta oma mälestusi ja meenutusi, siis olete oodatud neid ka avalda. Nii. Ja teeme niimoodi. Aga kuna aastaarvude taotamid on ikkagi olulised, siis võib-olla hakkamegi mõtlema kõige varasemast perioodist ehk Tiit Pääsukese 50. lõppe 60. alguse Tartu kunstikoolist. Õpetajateks need samad kunstnikud, kes on siin näitusel eksponeeritud. Mida ja kuidas õpetati või õigemini eelkõige, mida õpetati, seda on võimalik statistikast välja lugeda. Aga kuidas õpetati? Kuidas noorele inimesele? Kõige see aeg on nüüd jäänud nii kaugele, et ma osan, et selles algusest üks õpetlikud võib-olla ei ole midagi võtta, et hästi amma. Ma räägin nii, nagu ma maalingi, et siit ja sealt, et väga on oma süsteem ja see koos on mõelt üksikusest lõikudest sitaatidest, et ma kui ma kunstikooli astusin, ma ei teadnud kunstist mitte midagi. Ma olin olnud esikö Primus koolis, kui 7. klassini ja 8. klassid juhtus minuga midagi niiskus Tallinnas 20. keskkool. Et mind taeti koolist välja visata ja siis ma ise ei teanud ka kunstikoolist midagi, ma ei teanud üldse midagi. Aga tuleb välja, et mu ema ja mu tavaline klassijuhataja oli kokku leppinud, et ainuke võimalus oleks mul minna Tallinnast ära kunstikooli. Tulin, siis ma olin hiljaks ja ma paperit ei võetud enam vastu. Suure normumise peale siiski võtti vastu, sain sisse ja edasi läks kõik ladusalt, õppisin väga hästi, hindudelt väga head ja kõik elu oli niimoodi kohdus. Aga see õpetamine oli niisugune, et Tartus räägiti juba siis, et pisut aeg enne seda oli see kunstinstituut Euralendis ja räägiti, et siia jäid ikka paremad kunstnikud ja Tartusse läksid niisugused riidimeelsed ja akadeemilisemad ja niisugused. Ja siis, kui ma aastatel pärast Tallinnasse jõudsin, siis rääkis seal vastupidi, et siin on ikka maadsed kunstnikud.
Tartus jäi vanatud. Akadeemias ma õppisin Saskiega ühes gruppis, nii et me võime teemidest täiendada. Kunstikoolis oli niisugune, et 50 aastate lõpp oli seinas. Siin olid niisugused modernistid nagu Suumani Sass, kes oli me elasime üle ka selle perioodi, kui me nägime, et ta oli vihastus ja põlatud, tema tõi mõnitati Tartu lehes ja näitustele ei võetud. Ja teine äärmus, aga see on ka väga meeldi äärmus, oli siis akadeemiline joonistusõpetaja Albert Einstein. Et meil kõigil on jäänud Einstein väga soojad mälestused. Tal oli tüüpiline nüüd vene akadeemine kool, aga tol ajal me arvasin, et joonistamises ongi see hea, aga tal oli nüüd eriline fanatist või niisugune kirg, et ta oli nii asja juures nii õhinal, et sellega pidi kaasa minema ja meil kõigil on temast head mälestused, aga ainult me mäletame kahte joonistamist. Et üks oli Korintose kapiteel, mis on teatavasti õudselt keeruline. Ta on tantsus lehtidest ja Anni näitas, kuidas seda nüüd jooni vedades ja punkte vaigutades ja lõpuks ma ei usku, et mina olen selle valmis teinud. Ja teine ajas oli siis portree joonistamine, kus oli võimalik mitte tollal oli ikka moodne rõhtu, mitte tahkudega joonistamine. Aga mitte need tahud võitavad konstruktsiooni joonet, parjutada pole vaja, et sellest nendest joontest tekivad ise toonid. Nii tihedalt joonistab kõgi selle ja nii oligi. No igal juhul me oleme talle kõik need, kes olid õpilased ja neid on palju, kes on talle väga tänulikud, et ta nii tegi. Kuigi hiljem ta võttis ükskord kunstikooli kokku tuleku minu nöövis kinni, et ma olen sinus väga pettunud ja ma ajatus, et miks? Ta oli väga vihane, et ma ei oska üldse maali, te olid ütte ma õpetuse ära omastanud ja mina olen seda välja teinud, aga ma sain aru, et terve peo ajal ei rääkinud midagi. Aga see oli tema vaade kunstile ja ega minul need tema mingid kosmuse maalid ka ei meeldinud, aga ma ei öelda. Aga see, igal juhul oli väga meelde jääb ja teine, kes oli Harri Pudelsel, kes oli nii kõik, kes me tulime, aga me õppisime, mina tahtsin ainult maali, mis mind ei huvitanud muu asi, aga tolle ajal oli kunstipedagoogiline osakond, aga ainuke, kus oli maali tehti. Mujal ei maalitud, mujal väga korrelli ja siis Harri Pudelsel oli esimene aasta, kui me mitte midagi ei teada, üks terve aasta kõigile, olenemalt erjevast õpetus aporeerid. Ja see oli nii, oli samuti niisugune meelde ja see on lihtne öelda meelde, kui sa oled nii loll ja kõik asja on uus, kõik need teid esimest korda. Aga ma mäletan, et Harrile ja tolle ajal Tartus oli mingisugune, tähendab see mingit jäljed, olid võimilised akadeemilised kunstnikud ja õpetajad. Ja teine äärmus oli impressionist. Tolle 50 aastate lõpus on nüüd moodne kõst ja lõpmatuseni meil äärgi niisugused ülesandeid, et mingi asi, mingi vaade vastu päikest ja kuidas me siis katsetasin, mis värvi on see, kui päike paistab, mis värvi on vari liiva peal, mis värvi ta on lume peal. Ja see oli hästi põnev, see oli ikkagi värviga tegelemine, mis ilmselt andiski niisuguse tõuke, et ma arvan siia maani, et maali tähestik või maali kõne koosneb värvidest. See on tõmmud. Aga mina ei jääks üksi rääkima, see läheme kiiresti edasi. See on huvitav asi, et maali õpetajad on meil vähe. Siin ma tuletasin meelde, siin on nüüd niisugused, oli siis Harri Pudelsel Kalju Kolli noor tõuselt tähtseadmusportree, mida ta on vahetud tennes on teinud. Ja Loola Makarova, tollal Loola Liivat,
Kompo, Antsalu, Malin. Mõned nendest olid asendusõpetajad ja praktikad, no, kõigil ei olnud pidevalt. Ja muidugi siis Suumani Sass, kes oli meie lennik, aga kahjuks tema õpetas meile, ta ei lastud maali juurde, ta õpetas meile joonistamist. Ja siin on üks tema portree, mida ma mäletan veel nendest aastatest, kus ilmus näitusele see kontuuriga. Mõned tööd on siin tuttavad. Kui nüüd nendest töödest rääkida, siin on palju tuttavid töid ja siin on palju enamus töid on minu õpetajad tööd, aga on ka minu õpilastud töid. Punga Jaani töö, see meenutab minu noorepõlve tööd, see on Punga Jaani. Aga, ja Punga Jaani kohta ma pean seda ütlema, et ma tegin ühe maali, kui tütarel on Itaalias ja ma tema kirjade põhjalt tegin ühe maali kirjad kaugelt. Ja see läks järjest halvemaks ja nüüd kui ma nägin seda Jaani tööd siin taga seinas, siis ma vaatasin, et see on nii hea töö, et ma oma tööd ei panegi näitusele. Ma ei tee seda lõtuni palju. Et see on aina pingutud. Aga no nii, mis siis veel? Muidugi meie kõige rohkem kunstikool oli ikkagi üritas niisugust akadeemilist joont hoida või mitte akadeemilist, aga realistlikku joont. Aga iga õpetaja tegi seda oma moodi. No, see kestab kogu aeg, ma arvan, et see kestab praegu. Et õppimise juures peitakse, aga siiski ma neid aga kahtlema olen sõnaks, et võib-olla see ei ole enam. Ja siis kõik, nii meie kui õppejõud puhkusid õitsele sõbepraktikale. Praktikud keskis kaua. Mina nüüd ei mäleta hästi, kui kaua nad keskis kunstikooli. Aga instituudis oli 7-13 kuud. Ja siin oli ka kaua. Aga ma mäletan, et praktikal juhtis niisugune asi, et me hakkasime kõik sinakon 11 minuutin, see oli kunstikooli, mis on meil reede, et kõik, kes on kunstikooli lõpetanud, need ei tohi teie oma, et rääkida eluspidmise elus. Ja õpetajatega sina peale, kui seal õttul lõppejärjus istud ja veini, no, kuidas sa ikka teed. Ja muidugi mul lõpp on juba nagu diplomitöö, ma sain kiiresti valmis ja sõitsin teiste juurde praktikale, karksin õie, aga ma vaatan see kunstikooli lõpp ja instituudi algus ja instituudis õpilasena olek ja õpetajana olek kõik kokku sulama juba, kõik tundub nagu üks rida, aga oma jutu lõpetuses ma ütlen ühe asja ära kõige olulisem. Me oleme ikka kokku saanud kunstikooli lõpetajatega oma gruppiga ja teinud näitusi. Me tegime Tallinnas näituse 50 aastat kunstikooli lõpetamisest. Ja üks meie otsus oli see, et kõik, noh, ma ei oskanud protsenti öelda, aga olulisema osa meie kunstnikuks kujunemist on saanud kunstikoolist. Ja seda võib Saskia kinnitada ja kõik see, et siin kõik, mis me saime, me võtsime seda juba tõsiselt ja see on juba niisugune aeg, et see niisugune akadeemiline õpetus eriti joonistamises oli üsna oluline. Kõik me enam-vähem, ma loodan, oskame joonistada, kes teile tolle ajal õppisid kunstikoolist. Ja instituudis juhtus niisugune paha asja, et nüüd kui ma olen kaua aega seal olnud õppejõud, siis see oli arvestatud seda, et me olime 5 aastat, et me olime ka nagu oma meelest vähemalt valmis kunstnikud. Me olime aktioonistanud, me olime kõik asjad läbi teinud, kogu kunstikooluse kunstiajalugu õppinud veel lõpus. Läheme sinna, 6. õppeaasta ja kannakse jälle kipsi jaoks. Täiesti nullist, kaduvale jõud aastat, aga noh, see 6 aastat siis oligi panus, kui tunnid ära ja jäi panus oli puududa ja see süsteem nägi ette, mida teha ka ei ole, et sa pidid selle aja ära käima, et see kunstikooli panus on ikka suurem kui me tolla võisime arvata rääkimata sellest, et kunstikooli lõpetasi inimesed, kes ei meie gruppised, ei olnud neid võib-olla ainult 2 inimest, me kõik kasvasime uhkel instituuti.
mina lõpetasin 71 ja 7. lend. Ja sealt olid õppejõudused ja tõesti ka palju, aga võib-olla paar inimest, kes ei tulnud kunsti instituuti tolle energisse, aga ka nemad töötasid kunstnikana. Me saime keskkooli joonistamise õpetaja diplomid. Teise ma sain akadeemia lõpetades, aga ma tahan seda öelda, et kuigi ma põlastin seda ja meie kooli praktikum organist oli kõige õuksega asi, et minna keskkooli joonistus või joonistus tundi, aga me kõik õpilased oli vastikud ja kõik oli pahas. Aga kokkuvõttes ma pean ütlema, et kui teile või siin on nooremad inimesi, kellel on võimalus või pakutakse õpetajaks saada teha see läbi, siis igal juhul tehke see ära sellepärast, et sellest on kunstnikul väga palju kasu, sellepärast, et nii kui nii tuleb aeg, kus vaba kunstnik on vaja kuskil tööd teha ja raha teenida. Et see amet ei ole mingi nii, et see õpetaja diplom on õnnistus ja minule tuli see kunstikoolis niimoodi koolustusena, aga pärast oli palju aastat, et instituudis ei õpetatud seda pedagoogikat ega psühholoogiat ega midagi, aga meil juhtus niisugune asi, et jällegi õpetati ja ma sain õpetaja diplomeid sealt ka. Leelo Tamm oli tolle Väino Tamme ambikas, kes tolle ka kunstikoolis õpetas meil, nagu lemmik õpetaja. Tuli Ilian siis Kunsti instituuti ja pedas ja ta oli õpetas meile. Nii et see on elus leiva, aga ma muidu, ma ei tea, täna kaudest ei saagi ka paperitada enam õpetada. Tolle ajal oli veel kuidagi mõni aeg võimalik. No nii, ma lõpetasin nüüd, kui küsima hakatakse, siis muidu mingi soovu. Aga Saskia, kui pääsuke kõneles, ei teanud kunstist midagi, siis teie tuleb hoopis teisest keskkonnast. Millised õppejõud teile muljet avaldasid ja teil kui noort inimest suunama hakkasid üksite? Akadeemilist tundi, omikul kella 8, sõltu kella 7.
see nagu pärssis veel, kui sa olid maalid ja tead, et vene keel on tulemas ja sa on nagu õppimata või mingitel või niimoodi asjad, et see siin nagu väga mõnus ei olnud. Aga muidugi meie maalid on vist nii teistel väga, väga õpetatud õõnudud, no, kui väikesed grupid, näiteks seal ajalus hakkades kokkuvõtted inimesele, no 17 miinud said siis, et iga päev praktiliselt ka küsiti, kui tund oli, et ei saanud, et see valmista ette või ei õppi ära. Seda on üks, et ma tuleb meelda, et 71 kunstikool ei annud mingisugust eeliseid sisse astumist, küll aga tööstaas üks kõik, kus tehases või transport tööks olid olnud, kus võeti vastu eelis järjekord kunstikoolile. Kuhu teemus on? Kunsti instituuti. Ei, seda ma tean, et kuhu teemus järjekord, kus saab üle mõjane töö. Ei, ma ei räägi tööst. Ma ütlen, et need, kes olid tööl käinud, need võeti, kelle oli tööst taas, need võeti. Aga kunstikoole, need võeti vastu nendega lõpselt, kes üldse kusagile ei ole käinud, aga hiljem õpetajate praktikal on viimaste vastutusel kogemust, et vastuvad siis inimesed, kes ei ole üldse õppinud, mitte midagi. Maali tulevad inimesed, kes ei ole kunagi pinsid kätte võtnud. Ja saad sisse, noh, kui ei räägi, kui sa juttu seal ära. Ja siis, aga tolle ajal, kui mina astun sisse, siis kõik teegi, siis sa said ära kunstikooli lõpetada. Kuigi meil on mingi teili, sa ei tähtud, aga teised ei pääse enam lihtsalt välgile, sest kunstikoolis me oleme ikkagi vähemalt neid tehnisi oskusi nii palju õppinud. Et see oli ametlikult ei olnud see eelis, aga meie kunstis, et minust sisse astumise ajal näiteks ei saanud keegi, kõik olid kunstikooli lõpetanud. Ehkki konkursid olid ju väga kurikuulsad. Jaa, seal olid aastaid, käidi ettevõistluskursustel treenida seda nippi, kuidas sisse saada. Ja ma tean ühte meest, kes tõesti käis jo 7-8 aastat, hiljem sai tästä tõenud. Seal oli eelmiselt mandaadiga enne. Seal oli jah. Seal oleks tema töödega sinna siis. Siis sealt saadeti minema, kui ei saanud keeksin. Ja seoses selle riigil nüüd rugu, et kõik räägivad muidugi Maru kesest õttes, siis me räägime natuke mõttes. Ma ei tea, kas ta nüüd naljakas on. Riigil armastas parandada tudengite tõid. Pärast tema parandamist siis kõik käed kokkusid kõrvale ja jäädi sinna tööta siis seisma ja istuma. Ja sellega siis selle aja jooksul siis Viilip jõudis ringi peale teha ja jõudis taga. Ja siis, no aga kes see siin on sodinud niimoodi? Ta unustas ära, kus ta oli meistri käega parandanud. 50-aastat oli Anni ka ikka, see oli akademiiste lõpetajate vanad ütled, et neil olid võtted, mida pidi kasutada. Nad teadsid, kuidas fooni on, kuidas taustaja varjasid. Ja siis nad nägid, et sa teed kuidagi teisid ja võtsid pliiad, et tõuseb risti ja istusid koha peale ja kuidas keegi
enne minun õppimist Eestis tuli Anni tehtiin. Pärast Anni tegemist ei olnud seal enam mingi probleem ja mingi vaikusti. Aga kui nad nägid, et sa ise oled hakkamas pudelsel, ta ei kiitnud küll, aga ta näiteks, ma mäletan, Heitali praktikal hakkasime mingit maja, pandi meid maalima ja ta ütles, et kes valmis saab enne, ma vaatan üle ja see on vaba. Ja ma mäletan, et Matti Rulliand, keda praegu enam ei ole, meil olnud ja mina hakkan. Meil on ruhtu viskelin valmis, meil olid mingid teised plaanid ütleda valmist tehtud ja ta lasi meid minema, aga ta oli ka kiitsis. Anni kiitis, aga samasti ta võisid ka laita, et ta oli nii temperamentaliliselt. Aga Pudelseli me kartsime, sest Pudelseli tuli hiilival sammul, maksud kautsud talla ka ja midagi märkamatat oli sul seljas, aga ja siis midagi ütles. Noh, mitte ikka vaikse jälega, aga see oli ikka kone arvuses. Kogu muidugi maalid valmis käinud, ma usan, keegi valesti aru saanud. Ta ei tea, et kohad ära, mitte ta ei teinud, et maalid mingid kohad. Nagu viilid, mitte me joonistas su silma. Ta ei, selles mõttes, ta ei maalinud see internetis. Ma veel varasemast ajast minu õpetaja instituus oli Lepo Mikko ja Lepo Mikko õpetaja oli Triik. Ja Triik oli ikka nii, et ikka rääkis, et siis kui nägi, et mitu korda rääkis ja töö paremaks ei läinud, Triik oli väga karm mees, eriti kui ta olnud pea aiga oli. Siis ta võttis rapplak punase ja tõmbas üle pildi ja ma ei tea, kuidas tänapäeval on, et rapplakida kõrgust on, et ega seda maha ei tese enam. See värske maali peal, see tähendab seda, et tuli uuesti alustada. No Kongo tegi sama moodi. Kongul oli ultramariin ka, et kui ükskõik kombo värvi ei olnud paletada. Kui kumb oli, siis selle ja Kongul oli see silmapintsik ja kõik. Kuna Malin oli minu enne olnud aasta õpetaja, siis me kõik maalisime Malini laadis väikeste kergete pintsi löötele. Kongo võttis kõik need väiksed pintsikesed meid käest ära ja võttis krapplakiga, siis joonistas nii peab joonistama. Noh, just alus joonis. Siis see krapplak ultramariinise kumas siis kõiki teile. Õitu, mis see on küll õitu, see krapplaki küsimus kunagi. Ma kirjutasin Mark Soosale ema. Oli maalikunstnik, ta heiteti kunstnike liidust välja heiteti vastutada. Aga tema maalis, ta oli Mikko ja Kitsega pallases ühelt kõrse. Ja ma uuris, et ta maal, et on kõik need maastikud, kõik on krapplakiga. Aluseadist on tehtud krapplakiga. Selle renessaatsiali on joonistati ookriga, aga krapplak on niisugune, mis igas kohtub läbi ja ometi see oli seal. Muidugi see jäeti tollel. Ei leetud seda kontuuri ümber, vaid jäeti see alus joonis ja siis ta jäi sinna, aga eks ta ikka natuke jõutas seda kolavit. Minul on nii jõuaks ja tore kõrvaks, ma olen kogu aeg mõelnud selja ja mis pärast see oli. Siis tundus, et see kuskil oli ainult siis, kui mina seal olin. 65 ja 69. Kõik õnnelikum aeg. Aga nüüd tuleb välja Paripudelsel. Nii nagu tiidul, liigi 10 aastast olet. Esimene õpeta, minul olid kursus olet. Ja esimese aasta andis meil lakolende. Ja ega ta ei muutunud ise ka eriti. Tal oli oma lemmikmotiivi, mida ta vastuvõi umbarnust maailmise õpetuses. Aga võib-olla me keegi ei muutu õpetamise juurest pärit. Ise ennast õpetada põhimõtteliselt. Joonist on siis olnud. Just sain 16 aastaseks ja siis selles heidel on ülemad kornis, kolmas korrus väike klass. Anni andis meile esimesed tunnid, pani seina peale mõned hulgad, tikud, kus meil olis abstraktsed õsses. Oli.
Aga kahta tehti seda tõesti kirglikult juhendus. See oli väga tunne. No see on lõpetaja väga tähtis. Et see, et sa suudaksid sütitada. Ma vandin ise põles. Jah, ei ole. Ja isegi kui sa vihaseks saata peale, siis see sul nüüd ikkagi tõttama ka, kui sa nõuse. Aga pea tuleb. Ja siis ta võttis aega ajalt ajakirjanikul kaasa olla. Ja siis, ma siis ei teanud, keda ta näitas. Päga tärgima tuli meelda, et ta näitas kontekmas. Austria kuskid, abstraktsed asjad. Need hästi dekoratiivsed ja ornamentaalsed kompositsioonid. Ja siis aeg-ajalt ta kutsus ka enda juurde koju. Mõne pingi. Tal oli slaide, igaline huvi. Ja siis ta näitas kaasväärsed. Tolla ajal. Abstraktsed asjad. Aga samas üldse ta kui. Nii tehke. Isega mingil moel hiljem veidi kabeldas oma abstraktsed või dekoratiivsed värvimised. Tähendab, muuseumid olid aga sellise tutuajamised, et ta osa pakkis muuseumi kogus paad sellist abstraktsed asja. Nad ei olnudki päris abstraktsed. Sellised geomeetrilised lahendused, et ära osta tagasi, et meil ei oleks muuseumi kogus. Ta häbenes. Ma ei tea, mis... Aga jah, ta näitas meile ja viis meile kussi. Ja viis kussi teidis. Ta leidis, et see kuss on ikkagi väga oluline. Ta oli lai teada saab. Konkreetselt juhmad joonisus üles. Õpetasin akadeemiliste võtete. Ja ausalt öeldes, nüüd kui ma olen ise selles võib õpetan joonistamist, ikka tuleb ta annis meelda. Kõige lihtsam, ta on see kõige lihtsamad võtted, perspektiivid, proportsioonid, kelle kumad, ma need tehtivad. Ja ta sõtab ka annilendud. Jah, ta on kuulnud. Et see on, mida ta peab tunne. Ja ta on võtted. Nõksel. Tehnilisi võtteid ja rõpsed on kõige lihtsalt pihta saada. Seoses selle Anni tõsise õpetamise oli pärast instansil, kuna minu õpetaja oli kuulus klaasikunstnik Kroos, siis esimese kuu aega iga joonistus tund. Ta alustas siis minu juures, et te olete see hoov, teid Tartust, jah. Seal jah, kõik arvavad, et nad on kõvad kunstnikud ja kõvad joonistajad. Ja siis ta muud siis tõi näite Saskias teist. Ja siin oli Saskia ka tuli, et tema mõttes ka, et ta on nüüd kõva tegija. Ja pärast läks maali üle. Ja metoodiliselt ta pildistusest välja ja need
tööde käib. Joonistumis käib, kust alustas aste edasi ja nendest. Nendest on kõige võrd alles ja pärast on niisugused tabel. Ma arvan, et raamis on laule ka. Ja nüüd on teine äärmus, et seda tehnikaid ja tehnoloogia. Meil oli isegi maalis kaks eri ainet, maalitehnoloogia ja maalitehnika. Kunstikooli päevi? Ei õpetada üldse. Kunstikooli päevi? Ei, kunstikooli. Aga praegu tulevad inimesed õppima, mitte, ma ei tea, kunstikooli, kas on mitte ole instituuti, kes vaadatakse, kas sul on CV, kas sul on näituse register olemas ja pärast tulevad välja. Minul on pöördunud inimesed, kes ei tegi lihtsamaid mingisugust baseerimise, mingi maalitehnikat neile ei ole õpetatud. Tähendab, tulevad instituuti, ma pean rääkima neile liiatsetest ja kustukundidest. No, sellepärast, et see on oluline, et sa pead valdama oma vahendeid ja tehnikat, aga võib-olla see ongi üks kunstikooli roll ongi see, et õpetada neid võtteid, kuidas kõige kiiremini jõuda siile, aga võib-olla see on kõige õigem, et õpetatakse siit, et üks õpetaja õpetab siit kunstikuks, et nii peab kunsti tegema. Enam nagu nii, nagu ta ise teeb või nagu aeg nõuab, et see on praegu moodne, teeb seda. See on nagu ma arvan, et see tehniline baas ja see on kõik oluline. Aga hea on rääkida, kui õpiti 5 ja 6 aastat. Nüüd, kui aeg on nii lühike, ei jõua graafikutele näiteks öelda, et graafikatehnikeid ei õpetata, et kui teil miski asja hakkab huvitama, siis ise elus, pärast ise õpida. Ja maalimusel on siis nii sama, nii et tuleb siis... Mina pean ideaalseks kunstnikuks seda, kes mängeldes valdab tehnika. Kui tuleb tõju, teed seda, teed teist, siis sul ei ole probleemi, mis sa pead leiutama. Leiutama tuleb pead nii. Kogu elu igasugused asju, sellest ei tule puudu, aga sul töö ei tohi selle taha pidama jääda. Ma ei oska seda, joonistuda või ei oska niisugust pinda luua või ei oska niisugust gründida või ei oska värvi ehukeselt või paksult panna, ei tea, kuidas neid aineid kasutada. See peaks olema professionaalile endast mõistetav. Aga ma saan aru küll, et selleks ei ole aega koolis. Aga seda kõike kunstikoolis juba saad. Ja kui mitte lõpuni saad niisugune tõsine sõltumine, et me jätkasime seda ei faas. Ta oli ikkagi 5 aastatud ja aru. Ja suvepraktika oli 2 kuud. Ja need olid ka kooliski ikka tihedad päevad. Ja praktikal olid ikka inimesed vabad, seal sai mängeldes teha kunsti ja ma mäletan, et olid niisugused õpilused ja ma arvan, et see ei olnud ainult meie, kes olid väga head talvel kooliks joonistamises ja akadeemiliste nõud. Ma praktikal olid üsna abitud ja olid teised kunstnikud, praegu Saaremaal elav kuulus selle peale, kelle olin, kes koolin tunnisis oli üsna nende koba. Aga kui maale läks, siis hakkasid tal värvid ja pinstid lendama. Ta oli, need on kaks ise asja, need akadeemilised nõudmised koolis ja siis looduses, kus sind jäetakse peale oma pead. Ega seal lõpuleks oma aeg segedaga ei ole õpetaja ja seal... No võib-olla kunstikoolis oli, instituudis antakse selle, sa pead mingi elamuse saama, siis et õpetaja nüüd mingit parandusi, aga oleneb. Inimesed õpetajad on järgitud, et see mitme õpetaja vahetamine võib olla, see ongi selle mõttes. Et ise võtad, et olema nii tark, et ise tead, mõttes tuleb alati õpetajale vastu vajata. Ja kui sul ei ole argumente, on palju õpetajad ei taha, et sa kõvasti vastu vajata. Ma ei tea, et ma veel seda ütlema. Ja see sõnni niimoodi
Aitäh. Mõni õpetaja ütleb, et te hästi puhas lõpeta, mõndi ära. Saskia ei vaadnud kunagi võttelud. See oli seda lõpeti kruuni värviga ja igasugus asja tegi hästi kirjust. Mis isa ema ütlesid koolitööd kohta? Ega vist ei öelnud, ega mingi ta arvustamist ei olnud. Diplomitööd aeg siis õpetas. No, et mille natuke parem kui eelmine kord. Mina olen siis neist kõige noorem, et astusin 71 kunsti kooli. Saatus oli sama nagu siin ühesuhtesel. Klassijuhataja lepis kokku, küll minu vanaemaga, kui ma olin surnud, et minna kunsti kooli. Ei tundnud Tartu linna. Ei teadnud midagi kunsti koolist ja aga noh, siis see sain. Ja noh, siin oli tõesti võtta kuulata. Ikka samad üle kordusid, et aparelli on siis alguses harjutusel. Hiljem Vaimasaare, siis koolistamist ja tõepoolest istus ja tegisin tööd ja siis või kummaline asjaga oli ellem palju. Teine tunne, no ma mõtlesin selle üle ka, aga
aga mulle tundus, et koolis on nii mõnus käia, et ma hakkasin kartma seda kooli lõpetamist ja elu. Ateljeed ei ole teada, ma juba olin kursis õpetaja kaudu ja teiste kaudu, et see elu on ikkagi kooliga võrreldes väga karm ja mina mingil juhul pigem ma tahtsin pikendada kooli aega, mitte kiiremini lõpetada. Ja siis veel oli see töökohtade määr, et sa ei saanud isegi, sa pidi minema sinna töökohta kutsunud päeva. Ja nõukogu ajal oli nii, et praktiliselt sellist asja nagu akadeemiline puhkus ei tuntudki. Seda sai ainult erakordsel juhtumil. See oli nagu öö ja päev mõeldes, et kui me tänapäevas õppega, kus see akadeemilise mõtlemine on tavaline viis, seda õppajad pikendada. Ja see on ka hirm, ma olen rääkinud, see on ka üleüldeste hirm selle eluvõese. Nüüd on veel raskem saada ateljeed ja kõik on veel kallim ja nii, et see koolis on suhteliselt mugav käia, kui tänakel mäeta. Aga kuus aastat on ka kolm on ikka liiga vähe, aga kuus oli ikka liiga pikk. Ma kõrd, et me maalisime ühte maali diplomitees, nii suur. Ei olnud üldse nii suur kui üks pool sellest maalist ja selleks oli aasta aega. Maksti modellirahad ja maksti stipsi ja jokutasid, et need tööd tegid valmis kuu ära. Aga midagi, kas sa selle pärast lõpetada ei saa. Ikka pidid ootama kevadel. No mingis mõttes oli ta hästi, sinu tulevik oli hästi kindel, et sa said töö. Ja praegu on. Seda oli, jah. Ja siis, ja siis hakkas ka olema niisugune asi, et mõni aasta hiljem, et kunstnikud, kes kui mina lõpetasin või enne lõpetamist oli ainult üks vaba kunstnik, keda veel teastel olev sõbi ja teine oli siis Malle Leis. Ja munkil ei olnud perekonda ega lapsi ja minul oli perekond ja lapsed või üks laps vist ja siis mina hakkasin küll kartma, et ma ei tea, kas minust saab kunstnik või ei saa ja millest ma ära elan. Ja minul oli suur õnn, kui tehti ettepanek hakata koolis õpetajaks. Aga need, kes olid vabakutsed, tolla ajal hakkas olema niisugune asi, et määrati tööle kunstifondi. See tähendas vabakutsed kunstnikuks olemist. Ei mingit garantiid, ei mingit palka ega midagi. Sina sai niimoodi, jah. See nagu pehmenes see tööle määramine. Tartu kunsti kui lõpetades, minu sõber veel oli, ta karistuseks määrati Viljandis õpetaja. Me tuli mulle õpetaja. Eesti on nii väike, et kõik on kõikarastus toimunud. Elle vahetsalase me õppisime ühes ruumis maalisime. Nii oli ja tal, meie kõik tulime instituut, et oleks kindlasti saanud, aga karistuseks määrati tööle. Ja muidugi kursused on erinevad, ma vaatan, see kursus, kus ma õppisin kunstikooli ajal, praegusel hetkel on Tartu kõrgemas kunstikoolis, on nendest kuskilt nagu sinimest. Ja paljud kursustel, mida ma tean, et seal ei ole kedagi. Et kunstikoolile mõlemale, ma ei oska kuidagi, minu jaoks on ainult see üks kunstikool, aga need suhted on natuke keerulised või mulle nagu, ma ei ole ise huvitanud, aga see võiks ikkagi jääda see teadmine, et anda nii palju oskusi kui võimalik. Et kunstnikuks kunst muutub kiiremini kui arvatakse ja ma saan aru noorte inimeste kärsitusest, et tahad kiiresti kunstnikuks saada, eriti instituut.
kõrval on sul õpilased, kellel on juba enne sisse astumist näituste nimekiri CV ja kõike sulle ei ole midagi. See on kompleks seal kannata. Ja ma olen näinud isegi maali õpilasi, kes on teinud hea maali ja siis vaatavad, et ta ei ole küllalt maade ja siis lased selle välja printida nii suureks, et noh, sellest palju aastat tagasi, et raster kõik on hästi suur ja tundus see väga moodne. Aga nüüd tõrvutega võttis kätte aastate mõeldus, hakkas ikka maali. Ma sai aru, et olgu ta nii õnne, et ta teeb moodsalt kunsti. Aga et see mõtlemine areneb eaga, kunstnikuks tuleb ise õppida, aga õpetajate töökogemus või võtted või miks ka mõtlemisliis ja kõik, et seda tuleks tähele, seda tuleks õpetada ja õppida. Et mitte seda, kuidas moodsab kunstnik või kuidas kunstnik. Kuidas kunstnik olla, seda õpitakse ka, aga seda õpitakse oma õppejõudude käest. Ma ei mäleta küll, et kunstnik, aga ikkagi me vaatasime kompolt ja vaatasime summalise asja ja kõik, kuidas nad elavad. Natuke teadsime nende isiklikust elust ikka midagi väikselt linnas emitsed välja ja see oli väga tähtis. Me kõik tahtsime saada kuidagi oma õpetajate sarnaseks. Kuni selleni, kui me hakkasime nägema, et me ei taha saada seal lahkas. Iga on hästi näitus oli nagu elamust. Ja läksid ja ootanud, kui mõni põnev ja... Algus meid ikka õpetajad viisid kohe näitusele ja rääkisid, jos sa rääkisid. Või oli muuseumis, oli, ma mäletan siia maani nagu muuseumis töötajad, kes näitasid. Et see kõik oli, ma ei tea, küllalt ikka praegu ka kunstnik olis, et õpilast võtavad seda asja väga tõsiselt. Aga kuidas keeg? Peab võtma tõsiselt. Ja siis kui asi läheb väga karmiks, väga raagimiseks, et oli mingi periood Tallinnas ka, kus oli väga palju niisuguseid suitsiidi juhtumeid ja kõik, mida see kunst teeb, tekitab niisugused pingeid. Siis tuleb õppida ka välja elama. Maalida lõbusalt peibendada, teha nalja kunstiga, mõelda, et värvid ei ole ainult nüüd see masenduse tekitamiseks. Ja, aga seda kõike, ma ei tea, kes seda õpetab. Seda õpitakse pikka mööda ja see on ka loomulik, et kõigist ei saa kunstnikku. Aga nagu on mitme pool juba öeldud, kellest ei saa kunstnikku, sellest saavad niisugused inimesed, kelle on hea maitse, kes naised, kes oskavad oma kodu sisustada ja mehed, kes tunnevad ka ilu vastu huvi. Et ega siis nüüd, see oleks päris juhu, kui siin oleks maailma kunstnike täis ja kuidas siis saaks muidu ütlema, kui igas peaks kunstnik. See on kuidugi pikem rida läheb, algab see sellel, kellest ei saa kunstnik, kui sellest saab õppida. Lõpetas peab kõik õppima eluaeg. Jah, ei, see ei ole nii. Ma saan aru, et ironiast, et tegel see ei tähenda, et on kunstnik õpetaja. Aga õpetaja, hea õpetaja võib olla nii ka, et see ise ei ole hea kunstnik. Sa pead oskama sellest, kui ma olen Soomes töötanud õpetajana ja seal ka räägiti niisugused asjad, et meil oli väga huvitav professor. Siis mida ta õpetas? Ei, ega ta ei õpetanud midagi, aga kui klassid oli, siis vaatas ja ümises või midagi, tegi mingisugust häält, mis see mõjus. Ja pärast mitte, et ma õppisin tema juures. Ja instituudis võis ka näha, et kui küsid, et milline õpetaja ta oli, alguses, et ta väga hea õpetaja, et ta ei ütlenud kunagi pahasti midagi, võtles, et laske edasi. Ja siis kui kool oli läbimine aasta pärast, siis tuli välja, et see ei olnud üldsegi hea õpetajat. Hindamise kunstikooli aegadel, teie aegadel olid ju, ei olnud avatud. Ei olnud. Te ei saanud ju selles suhtes tagasi sinna, mida näiteks teised õpetajad arvasid, näiteks olid ka oma. Ei, oli ikka avatud. Ei, ei, ei. Keegi peite seda kahvi ja sõstele. Kahvi kogu vanem ilmselt. Kunstikoolis oli ka see kahvi kogu. Ja teada saada, mis me räägime. Ja see on räägnud ikkagi väga... Võib öelda, et ta päris allasti.
Ja minun mielestä siiamaani, mä olen ikkakin sellaisen mielestä sua enimmäinen, että se ei ole eikä se. On asia, mitä ei voi olla armeni asia, mitä ei saa avaliku rääkitä. No, niitä on alati võimalus õppia ja niitä omaa vahel rääkitä, aga see arutus, see käik ja kõik see väljapanek, see on nagu ühe maali tegemine ja siis see vestus kõik, nii et see on väga hariv. Me olime, me õppisime elu jooksul blogisema, seda Jüri ei ole siia maailma toetada. Ei, no. Matu kustivoodus oli noh, ikka panime tööd seina, maast aega, 3 meetrit kõrgus, terve seina, 4 meetrit, et seda Kongo välja kõik, et oleks algupassi servad tehtud. Ja siis, kui see ekspositsioon oli valmis, siis mina kumalutasin. Aga no huvitav seik, et see ei ole küll väga pedagoogiline, aga nagu teate eri maali, et teil on tänapäeval need liimid on kõik sünteetilid. Neid ei sulata enam üles. Kõik need krundid ja kõik on lõvendi peal kinni. Aga me saime pooleks aastaks saime ühe lõvendi, mitte suure. Ja siin tuli, pingutasime selle rani peale, maalisime selle krundisime. Valged krünti ei kõntud tolla, ainult liimi krünti ja liimiks oli see plaatid, aga see Disler liim. Ja selle tegime selle pildi valmis, see innati ära. Ma elasin veel seal puumajas, selles endise kunstikooli aina vastassa madalas majas. Ja siis me võtsime selle maali maha, tolla oli kompleks maalida paksu värviga, see muidugi jõudis ära kuivada. Ja siis panime selle vette vanni ja ühel hetkel hakkas kogu see maal lõvendi peal liikuma. Ja lükkasid nagu selle abstrakti või vesipildi, lükkasid lõvendi peal, et see libises seal täradasid üles ainult värvigi. Ja viisime selle maja puumaja seina peale ja sõlusime õhu välja ja see liimisime kinni seis mitu aastat. Ja seal oli mitu teistmõjus maal kogu selle maja sise ja kõik oli maalikuma ka, et võtsime sama lõvendi ja jälle saime teise, ja pesime lõvendi puhtaks ja tõmmasime peale ja uuesti sama protsess. Aga ma proovisin, mitte nüüd iljaaegu, aga mõned aastat tagasi teha seda praegu ja see maali maha pesemine ei õnnestanud sellepärast, et see liim ei sula ja tänas seda ei saa teha oleks. Aga on võimalik, kes kasutab mingisugust maha liimi või ükset orgaanise liime, siis seda on võimalik teha pildega, see võimalik. Aga need poeprudid, need ei suure tähemaks. Aga siis ma viskan õhku küsimuse, mida te siis instas õppisite? Elu. Kunsti ajal on 3. korda. Esimest korda Latte kunstikoolis, siis päris kunstikoolis, selles on Tartumas ja siis tuli 4. korda. Ma olen 4. korras. Ma läksin pärast veel, vaatasin, et sellest on vähe, läksin. Peterburi mõistiakadeemis ja seal hakati sama kõist äärdõõksid õpetama ka hoopis teistmoodi ära tunnud, see nii teistmoodi, ma loodan. See ongi see, et kunstikoolis saadud kunstiajalugu ja kunstiakadeemis, et need olid minust teist erinevad. Et siin Piile andis väga põhjalikult, süstemaatiliselt terminoloogia keskselt, aga kunstiakadeemias seal olid Kampulasti ja Kensi ja kelle raimud. Ma tegelikult on kuidagi minu laiali valmi. Ei, algus oli sarnane Aga nende õpetamisega nii, et kõik see
Toompää, kes meil õpetas kõhtjärgustada, tuli välja, et ta polnud ise näinud mitte midagi, et raamatud ei ole, et kui ta polnud käinud, neid õpetajad ei lastud kuskile. Ja ma töötasin paar aastat Soomes õpetajana ja hakkasin seal samamoodi rääkima. Ma olen seal vaatmisandis tõlemine kunstiharidus. Ma õpetasin maalimist, joonistamist, kompositsiooni, maalitehnoloogiaid, perspektiivi, kogu kunstiharidus, värvi õpetust. Ja seda me kõik ise õppisime. Meil oli isete mehtarid olnud pekkiga. Ja siis hakkasin üliõpilastele või oma õpilastele seal Lapi ülikoolis rääkima nendest maailma pöördest ja asjadest. Ja nad hakkasid, ma nägin, et nad vaatavad kuidagi imelikult mind ja lõpuks tuli välja, et kõik peale minu olid neid originaalne näinud maailmas ringi sõitnud, et õpetaja oli see, nagu minu õpetaja, kes ainult piltide järgi rääkis. Siis ma pidin nii ise hakkama kuulama, mida seal nägid ja kuidas see mõjus. Aga kunstiainetes Sergi ja Tartu kunstikooli vahe. Mina olisin eri ja mis puhutub joonistamisse, siis see oli selline, et ei olnud pärast Annit enam midagi teha. Aga kes instas Annites näiteks joonistamissin? Kes instas joonistamist näiteks? Ma rääkisin Rudolfs. Pärast, eks milles mina ennast seal teostasin, oli, ma enda jaoks püstitasin nagu uued eesmärgid, kui ülesõnud olid samad, ega muidu konfliktidest ei pääsenud tänu selle. Et ma üritasin neid ülesõnud laenuda siis nagu oma moodi või omas võtmes siis. See oli läinud sellegi hästi seal. Küll kutsuti Kütt sinna vaatama. Kütt oli selle ajal joonistamiskateeri juhataja, et oli nüüd voolu taltsetama. Aga ta ise teda Kütti leiti veel kõige niisuguseks ootsaks või energiliseks? Aga ta oli liiga aktiivne. Ja ta laiutas käsitlust, millest probleem on, millest probleem on, mida ta siin paanitsab. Mis see vool nüüd teeb, mis ta tahab, ja siit hindamisel on tööde arv. Jah, kütteb ja kõik on tahab. Aga selle joonistamise on küll olemas, ma tõenäin seda, et joonistamine oli need õppejõud, mind võeti joonistamiskateedrisse õppejõuks, kui oli Alas, kes oli hästi akadeemiline ja niisugune. Mitte mingi sõna kunstnik, aga hästi kullik ja sõnakuulik nõudis teaduslikku tööd, et me teeme ja loomikulist tööd ja teoreetilist tööd. Ja kui mul oli töö näitusel, ma näitasin talle, et minu loomikuline töö on siin, siis ta küsin, kas see töö osteti enam, et see on jah osteti, siis see ei loe, siis see ei ole loomik. Siis ma täna pidin esitama mingi laua töö, mis ei kõrvan kuskida, see ei lõpas kõrvan. Aga oli niisugune akadeemne, et kõik erialad, niin kuin akadeemias ikkagi, Peterburi akadeemias on, et kõik erialad peab joonistama ühtemoodi, kõik kunstnikud peavad joonistama ühtemoodi. Mina nägin, et selleks ei ole aega ja selleks ei ole inimestel huvi. Ja kui mina läksin alustasin ise arhitektuuri ja kateedis joonistus õpetajana Noores kodas, siis ma viisin sinna sisse niisuguse asja nagu erialase joonistama. Ma käisime väljas joonistamas, joonistasime innastis huvitavates kohtes tuletõrde depoos või krammi depoos ja võtsime kasutusele. Ma ütlesin, mis on oluline, et teised mingid värvi tõime sisse ja kõik niisugused asjad. Et see ka ei meeldinud, muidugi seal hindamiselt oli probleeme. Ja aega aastate jooksul praegu ma arvan, et on erialakestne joonistamine ja kui päris viimalt tuudiselt kõesti akadeemist, et joonistus ka teedud enam eksisteeri ja iga erial õpetabki ise endale joonistus. Ise õpetada ise hindab. Tolle ajal on ikka joonistus ka teedud üle maja, käis ringi ja
valitsa peamispäätöksiä määrässä erässä. No niitä on nyt esitetty. Aga yksi ajatus on se, että nyt tänä päivänä jonistumisesta se kaikki on merkki, ei saa olla sen jonistuminen vai näin. Että no, niin kaikki vapautus on suurta. Aga no muidugi ükskord läbi teha, ega see ei ole paha aeg muutub.
ja ega tänapäeval enam niimoodi pilte ei valmistata nagu vanasti. Aga jah, küll ikka oli. Kim oli tõesti niisugune, et tema ainuke õpetaja, ainuke hea omadus oli, et ta oli hea südamlik ja ta ei läinud kunagi sulle midagi halba ei teinud. Ma mäletan, et kui ma tegin diplomi tööd, siis meil oli eraldi ateljeed kõik, meil oli juht ja mul oli Rotaske tänaval avaeta suur ruum ja sinna kogunasid sõbrad ja hakati õlut jooma ja siis tuli sisse üks koolimajandus juhataja ja vaatas, et siin käib mingi jooming. Aga seal oli üks kõige efektsem külaline, mul oli Ave Alamäng, kes muidugi kalkab kohe vastu ja ma olen energiline ja ehmatas ära, siis see läks Kimmile kaevama kateeri juhatele, et see üliõpilne, see korraldab mingisuse orgi või mingit joomingu. Ja Kim tuli oma koppa sinna ukse taha, vaatas sisse, et mulle öeldi, et siin juuakse, aga teil on ju ainult õlut. Ja siis läks minema, et tema nüüd see vene inimesega joomingu on just nii, aga õlu ei ole. Aga nüüd kui juba niistele üleminikutele teemadele läheb, siis mul oli esimene tund õpetajana sinne arhitektuuri õhtuses osakonnas, kus minu õpilased olid sama vanad või natuke vanemad kui mina. Ja need olid, see on nüüd nagu see avatakadeemia, siis oli õhtune osakonna. Ja tulid, nad olid päevami töölunud, kell 6 hakkas tund pihta ja kaks poissi. Nagu välja tuli ka väga head joonistajad, hakkasid minagi seal klappima ja läksid üle tänava tõid õlut ja sõid võileiba ja jäidelud. Aga muidugi ma pean selle taustaks ütlema, et 60 aastat või 70 aastate alguses oli ikkagi distsipliin nii vaba, et tunni ajal koos õpetajatega veinivu või õppejõud ja õpilased klassis peale sõitsetada, see kõik oli täiesti normaalne. Meil hakkab võib-olla see aeg ununema, aga see oli selle üks Prantsuse revolutsiooni järgmine värk. Ja siis ma vaatan teine päev järgmine poisid. Tulevad tööd, kõhud on tühjad, kui võin ära teha tavamal alu. Ma ütlesin, et nüüd aitab, et meil on kaks päeva jäänud seadus töömaja lõpetada teil. Et antke siia see raha ja portfell ja ma lähen toon teile ise. Ja läksingi, see oli lähedal tuua, see ei võtnud minul palju aega tõin, aga seda ei olnud palju, kaks vanemad poisid jäid õlut, teised joonistasid. Tõin selle õlle ära ja hiljem aastakümneid ma kohtun nende samade inimestega ja ikka räägin, et oi meie vana õpetaja siin. Ja ma ütlesin, kuidas ma teile nii meelde, ma kujutasin. Mitte keegi enne ükski õpetaja ei toonud õlut. Aga muidugi see oli niivõrd pedagoogiline, et peale seda, kui mina meil õlut tein, ma ei näinud tema ühtegi korda, et poisid oleks tunni ajal hakkanud klappima või õlle ja sellega. See neil ikkagi mõjus nii, et natuke neile tundus ka piinlik, et õpetaja peab neil õlut tein. Jah, et see mõni asi jääb õpilastele meelde ja kuigi ma lõpetasin instituudi 30 aastaselt, ma ei olnud enam mingi noor, aga ameti nad ütlesid, et meile tuli noor õpetaja. Praegu 30 aastane, kas te ei ole nii väga noor õpetaja? Ja kustik saadakse aamuna. Et sa ei tea kunagi, mis õpilastele sinust meeldi. Sa võid arvata ühtemoodi, aga õpilased arvavad teismoodi. Ja siis hiljem tuleb välja, kuidas sinuga sinusse suhtuda. No kumma kooli õpetajad, nagu enam andsid teile ka kõigile kaasa teie õpetaja ametisse? Ma ühe soojaga räägin, et mulle küll see instituut sellepärast, et Kõsti koolis ma olin ikkagi, ma olin liiga laps. Mulle tundus, ma arvasin, et minust ei tule ka, et ma ei taha õpetajaks saada. Ma tahtsin ainult sellepärast olla selles osakonnas, et see on maalitine üritus, ainult kõik, kus sai õli maali teha. Aga Eestil oli see õpetamise pedagoogika tuli meile märkamatult juurde ja... Ei, meil läitas veel otan. Ja
Ja väga ja siis kui mulle tehti see ettepanek ootamatult, aga ma ei tea, mulle kontseptiivselt ka teedus selgus, kas sa ei tahaks hakata valmisena assistentiks, et õpetajat. Ja siis ma mõtlesin, et on ütlesin, et muidugi tahan, isegi mis võtsin mõtlemise aega, aga siis ma hakkasin tõsiselt mõtlema, et kuidas ma nüüd õpetan ja mida ma õpetan. Sellest pedagoogikast ei olnud midagi kas. See oli mingi üldharjusliku kooli pedagoogika, mis ei sobi kunsti kooli ja kunsti akadeemias. Ja siis mul oli ainukene eeskõju, ma mõtlesin, kui tuli niisugune raske olukord, mida oleks Lepo Mikko minu asemel tegelikult minu õpetaja. Ma arvan, et ma olin selleks ajaks juba küllalt täiskasvanud. Ma olin ju sõjaväes käinud täiskasvanud inimene, aga kunstikoolis ma olin iga laps ja ma tean, et ma mõtlesin, et üks kõik kelleks, aga mitte õpetajaks. No ma ei teanud, et on võimalus veel mujal õpetada, ma mõtlesin, et kooli ei onnestuks õpetajaks. Ja ma tean, mis selle veloliiviga seal Viljandi jõudus. Ma läksin 9. klassi, näitasin õpilast, või ta võttis selle hõõli pakku, kui ta teate, mis on. Võttis selle hõõli pakku, näitas õpilastele, keegi peal tõgi on, mis kas ta teate, mis on. Jaa, poisid märgised vastu, see on kiirveks. Oligi tal juba vesi ahjus, et nüüd edasi. Ta pidi mingi osaluse võitma, lõpuks sai väga oma sõbralikkuse ja sain väga heaks õpetajaks ja lemmik õpetajaks. Et selles mõttes minu jaoks oli, mina kunstikoolis ei õppinud õpetajaks või ei saanud siit õpetajaks midagi. Kuigi diplomi peal, mida ma ajatsin täna üle, et oli, et algklasside ja valmistamise ei onnestunud õppinud. Ja peale selle ma oli onnestumist, ma vihkasin, aga tuli teha. Nii. Ma ei tea, kas teised minu vastus on lõppanud. Keskendatud. Et see kõige konsentratsioon,
esimene, teine, kolmas järjekord, jälle tunnelusel. Või siis tuleb alguses värvis. Selles mõttes ta oli absoluutne organaid. Ja võtame, see on üks asi, mis mulle tugeva, kui on vaja vaatada, et kellegi hakkab töökäest ära minema või muutub kirjus või jälle tunnelusel paigast ära ja millele siis kuidas siis natukene toetada seda pilt koos teida. Siis on kogu võtte aitab ja sellest on siia olnud mängida, et Eko Mikko juures ei saanud kauem õppida. Lõputööd juhed. Ja siis ma olin juba rohkem nagu sõbrad. Selles mõttes, et ta käis vaatamas, vaatamas, läheksid kõigest muust. Aga no tema puhul, noh, tema eeskuju on võimne atmosfäär, meele on. Et sellises õhkkonnas iseenesest hakkab pilt olema tekkinud. Olegi vaja midagi konkreetselt. Ja vahel ta ütles, et ta teppi kõne ookri, et see kuld ookri. Natuke kõne pane see sinna. Paneb kõik sõna. Aga kuidas sa nii õpetajana niisugust õhkkonda lood, kui sul on 10, 15, 16, 17 õpilast klassis ja iga üks on oma moodi ja kas siis lõpuks ei tulegi niisugune asi välja, et sa peadki muutuma selliseks, et sa valid need välja, kes tahavad õppida. Teistele annad vabaduse, kas teevad, mis tahavad teha. Õpetama pead kõiki, see on selge, aga jätku energiat nii suure rühma. Ja see on nüüd vastastikune keemia, sa saad aru kohe, kes tahab. Tuleb küsib tegutsed teed, tal on tulemused teised. On näha, et ta püüab kas kergemini läbi saada, kavaruda või lihtsalt talle ei meeldi või ta saab ise ka aru ja siis tuleb kuidagi takti tundeliselt käituda, et sa ei tohi kedagi õpetamata jätta, kui sa peale kaevatakse näiteks. Aga kõigile ei saa ühesugust energia, et sul ei ole nii palju jõudu, et kõigile põhjalt. Et see loomine õhkkond tekib ikkagi mingisugune gruppi, mingi teatud inimeste vahel. Teisalt ei jääks. Teid inimesed on erinevad. Ega meie minu õppimisel, me olime ju Saskia Lepo väike gruppi ja meil oli vähe seal. Aga ega tema ka, ta pööras meile rohkem tähelepanu kui minu mõelest küll, kui seal meile üle jäänud kahe. Ta tegelis meie, noh, minu ka mingil põhjusel veel enam. Aga see õpetaja annetab niisugune värk, et alguses tuleb välja, et kõik on hakanud mingi juhuslikult. Mina hakkasin sellepärast, et ma olin äärmiselt ebakindel. Ma ei tea, kas ta nüüd saab kunstnik lõpetades. Ja peale selle oli rahapuudus ja teada, et tuuakse, pakutakse tööd. Ja siis ma mõtlesin, et ma teen ainult lubasin, ma mäletan seal kolleegidele, et ma olen ainult aasta või kaks, et ma saan kuidagi jalad alla või saan ateljee või saan kunstnike liitu, et siis ma enam ei ole ja läks sellest aastast, kas tuli välja 43 aastat ja ma arvan, et mingisuguse 5 aasta pärast ma tundsin, et mul hakkas meeldima see ja ma ei tahtnud kenale ravi. Ja mulle tundus, et see õpetajate on palju tähtsam kui minu maalimine. Ja ma tõtsin suuremalt rõõmu, kui mul oli õnnestus tund või õpilased olid rahul või kui ma nägin midagi. Ma mõtlesin, et minu töö enam ei olnud nii tähtsam. Ma maalisin vähe, aastas mõne maali. Selleks ikka aega jätkus, aga tuli niisugune aeg, kus ma hakkasin õpilastele elama. Ja siis ma sain nagu, et ma olen õpetaja, et see on väga oluline ka. Aga siis hakkas jällegi see, noh, selleks üsna äkki üle lõpuks, aga noh, peti ka. Et kui ma tuli üks tütarlaps ennast tutvustas, tavaliselt ma tegin nii, et ma esimesel tundil viisin oma õpilased, tein minu ateljeesse kutsusin. Ja siis üks õpilane ütles oma nime, ma küsin, mis on nimi, et ta ütles oma nime, ma ütlesin, et mul on kunagi sinu nimeline õpilane olnud, kas on midagi sul sugulane.
ja ta ütles, et see on mu vana isa. Ja siis ma sain aru, et mida teid läksin ka teedisse ja panin pakkuma saavast lasta. Ma olin plaanitsen juba ammu, aga see oli ka hea tõuge, et kas tõesti nii on läinud. Ma ei ole märganud või seda. Ja muidugi, kui sa oled nii ka lõpetunud, ma olen tundus see, et ikka kohutav, et mind viiakse sealt kunsti akadeemias, jalateeks või pankse saali, et see jalateeks välja. Ma tahan, ja kogu aeg oli mul niisugune unistus, ma kuulsin, et jäljus rohkem inimesi ja kõik olid vaba kutsunud. Siin ei ole, et see ma tahaks ka proovida. Ja nüüd ma olen viies või kuues aastat vaba kutsunud. Mis ta on, aga õpetada kuidagi ei tahaks. Või tähendab õpetada võiks vabas vormis ja rääkida, nagu siin. Aga ma olen täiesti vastu lõpmatu mingisugune hinnete panek. Ja lõpuotsas mulle tundus juba see ka, et ma lähen hommikul seda studiosse või klassi ja õpilased mulle ootavad midagi. Või ma ei tea, kas nad ootavad, aga ma tunnen, et ma olen kohustatud hakkama rääkida. Ja siis tuleb välja, et ma vaatasin ennast kõrvalt, kas ma tõesti olen siis maailma kõige targem inimene. Teised kuulavad sulle, et mina räägin meile midagi. Ma sain aru, ma hakkasin ennast kõrvalt vaatama ja see on esimene samm, et tuleb lahkuda siin, nii pead kui võimalik. 86. aastal ütles Alfred Kongo enam samad sõnad, küll on kohe nii pikalt. Jah. Ikka asja on, et ta peab. Ma ei kiiresti tegelikult. Ma ei midagi viga, ma pean konflikte ja peasõkirjand ja suhtumelik ja lihtsalt sai küll. Ja see panuse faktor, mida korrasti nii, et vana ja vana ennalt juba hakkab. Mina läksin selle pärast, ma pärast soov. Ja mõttes, et ma hästi kaugele põhjad, kus on pime ja inimesed teistsugused ja kõik, et ma midagi teid. Ja see samasugune rutiin, mis siin tuli 2 aastaga või 30 aastaga, tuli seal 2 aastaga. Seal ei olnud midagi kompeerida. Siis ma nägin, et ega see rutiin ei ole mitte väljaspoolt sinu, vaid see käib sinuga kaasas. Et sa pead ise oskama sellest vaba, mis see tuleb sinu endal poole kaasa, kus sa näed. Mul tahab ka joonistamine. Praegu on see minu elu. No näed. Aga ilmselt küll mitte väga kaamaks. Sest ma näen, et mõte on kadunud. Aga kuidas ma sattusin, see oli ka nagu tõesti. Nagu ma kuulesin jõudselt. Mängivad rolli. Siis hakkasin need suured firmad Kärssama ja Põhja minema. Ma arstis töötasin selle aegsa jooksa. Siis ma tegin endale ateljee ja hakkasin üksi töötama, aga see oli nii ebakindel teenistus ja töö, et kord oli raha, nii et tapahne ja kord ei olnud üldse ja siis ei näe Krista Roosi. Ma ei tea, mis nõrkuse hoog tal peale tuli, kutsus mind kooli. Ma tuleks kas proovisin pool aastat. Selleks ajaks oli Jaan Paris haigus? Jaan Paris oli Jaan haigus. Siis ma tulin nagu tema asemele. Mida oleks kuulda terveks. Keegi paistab, et on kutsutud. Keegi ei ole julenud ennast ise pakkuda, et keegi kuidagi järgitakse ja kutsutakse. Ja mina olen harinud noorest, kui pakuti kutsuti
kunstnike liitu ja kutsuti ateljee näitusten ja nyt maksab see valuselt kätte. Oota ja oota, keegi ei kutsunut kuskil. Et see on midagi oli pahanuse liiga selle peale mängimata, aga õpetajaks kutsuti oli vaja ja kõik mõtlesid alguses, et proovida ja võidada. Aga siis hakkas minema ja pärast enam seal peab. Ja kui sa millegi väga sõvitsi lähed, siis ongi huvitav. Selles mõttes küll ühte maastis. Sama õpilasse käekäik ka ikka olnud ei jälginud. Et neid oli ilmselt ka üsna arvukalt. Ma tean, et on kahe äärmiselt paikse inimese kõrvalasjad. Et kui seal instituudis või akadeemias nüüd ma ringi liikusin, siis ma vaatasin rektorist alates Signe Kivist ja osakonna juhatajad ja kõik on õpilased olnud. Ja paljudel, ja rääkimata seal kunstnike liidu juhtkonnas ja ma mõtlesin, ma olen kuidagi hästi sõltunud käituda, kuidagi puhtalt väljadunud sellest sõpist, et kui ette, kui paljudel inimestel üks võib minu üle mind vallandada või kuidagi üks kõik mida paha teha, aga pole olemas kõik asja, et ma püüdsin kuidagi ka ja õpetaja ei pea nüüd libega ega kiite olema, aga sa pead aru saama ja mõtlema panema. Eksid asjad on, aga need tulevad tõesti aastatega. Ma arvan, et teatud eani võib olla väga üks vanada muidugi juba. Tähendab, see mõistmine läheb, hea vahe läheb nii suureks, et kui ma ütlesin Võdule, et kui sa hakkad nägema, et õpil peavad sind näha, et vana tuleb jälle. Ja peale selle, kui sa neid kuulad ja kui tundub, et nad on nii rumalad või räägivad lapse juttu, siis on aeg ära. Siis ei saa aeg. Sa pead armastama neid ja nendega oma lapsi vaatama või oma kolleegeid. Aga ma tuleb siin mõne aasta pärast nad kunstnikud. Sa ei saa käituda nendega, et õpetaja kuskil seal. Läheb kaks aastat mööda, kui ma mõtlen instituut ja ta on noor kunstnik. Ta teab sinust palju rohkem, et selles asjas on see vahamoodi keeruline ja selles on see huvitav asja ka. Aga üks või tuleb ikka nii. Aga pärast teabki seki, et kes nüüd on õpilane või kes on kolleeg olnud või et on kõik nii teha. Aga mõni hetki eredame meelt ja muidugi on väga hea meel, kui ta ikkagi silma paistab või ta hästi läheb või ta tõesti on osutunud andekatustel. Võtsime maali osakonda mustvalgete töödega süda kripeltuse pärast, et ta väga hea ette kuskik, mul on siirad hea, kui ta oli tukket tööd. Aga juba ta sisse ei astunud ka maali osakonda. Ja me kui ka olete õigel hetkel ära tundnud, et ehtas tuleb midagi. Ikka katsud, kui vähegi ilmustab katsud nimetada, et see on minu õpilane. Jah, see on nagu tõepoolest õpetaja tööle. See on ainuke kasu, jah, sellest, et see õpetaja kasv on olnud kõik, kes on õpetajad teada, mis on olnud ja iga, mul ei lähe see meeles, kuidas iga riigikogu on terve mu elu aeg või nii palju on seda võimalt rääkinud, kuidas tuleks õpetajate palka tõsta esimene asi ja siis tuleb jätta meil ilmi, kui on palga tõstmine, siis on mõttes muud asjad. Õpetajad mõttes selle ja nii see on, et see töö ja vaem ja eks seda võib-olla seda õpetajad võib ka mitmed moodi teha. Kui õpetajad väga vaja, siis võib-olla on ka nii selline õpetajad, kes ei valuta nii palju seda, et õpilaste pärast. Aga ma ei tea, kooli, keskkooli, õpetaja, hea küll kõik lähevad laiali, hea kui teda õpetajad meeles peitakse. Aga kunstnikest jääb järgi, et ka
kas auditooriumis soovid keegi? Ja võib-olla, tahtnud öelda, et oli mingi periood, kus kunstiinstituut ei tahtnud võtta kunstikooli lõpetanud. Öeldi, et me tahame puhast tehtida. Ja see oli küllalt mingi periood. Võib-olla see kestab praegu, ma ei tea. Vist mitte enam nii olusti. No nii olusti mitte, aga ikkagi kui on... Eelistiti küll niisugust asja, et... See oli täiesti vahepeal ja täiesti niisugune põhimõte kohe, et nagu need õpetajad, see instituut, nagu meie teame tõde, on lihtsalt õpetada. Ma arvan, et meid oli ka lihtne õpetada, kui me kunstikoolid olime. Me luutad lehed, et võtsime kõik ja õppisimegi nii, et tegime oma õpetajaid järele võimete liidudes muidugi. Et see on üks viis. Kunstiinstituudis õpetati nii, et käidi läbi kogu kunsti ajal. Et vastavalt üritati panna neid maaliseadendused või Mikko võib-olla mitte nii, aga et need oleks sünkroonis, et prooviti maalida impressionistlikult ja siis Leppo Mikko tegi mõttes uue eriala välja dekoratiivmaalia. See tähendab senamaal, see oli oma, et aga kus oli stiliseerimine ja liimine abstraktse kunsti poole ja seda ametikult ei olnud lubatud, aga eriala ametikult ei olnud, aga tegi ja ise maalis nii, et ka nii meid ka nii maalis. Et kõik seda on niisugust, et on lihtne jah, kui puhtab pinna peal, aga tegelikult see ei ole õige. See tehnilised oskused peavad olema ja mõtlema ei saa kedagi õpetada. Kunstikult ei saa kedagi õpetada, minu on tõnud nii. Kelle on anne, et sellest saab kunsti, kui ta ise tahab, kui ta ei taha, on võimalik andekad inimesed ka, väga palju, minu ajal olid väga paljud inimesed Tartus kunstikoolis, ma räägin, et 50 aastat kunstikoolis, kes olid niisugused tohutud. Kui ma läksin kunstikooli, kui enda tööd olid seina peal joonistused, akadeemilised ja kõik. Paari inimest, ma tean siia maani, kes umbes minu ajal tulid Tallinnasse ja seal lihtsalt käisid põhjus. Et need olid riigne maalt tulnud poisid, meil oli miski loomulik anne, aga see suur linn ja niisugune boheemlik elu hukkutas. Kunstikoolis ei olnud niisugust asja, Tallinnas ma olen kõik kadunud. Et see mõjus. Kelle siin meil? Arvata, siin on ju ka millistada siia. Küsiks üldiselt, et kunstniku rollist praeguses ühiskonnas. See on küsimus parema inimesega, et ma olen elanud rohkem minevikus. Mina ju ei muutu enam palju midagi ja ma ei tea, mis see kunstniku roll. Ma arvan, et see on raske olla tänapäeval kõesti konkurents on kõva ja peale selle see minule tundub, et ma ikka räägin minevikus, et omal ajal oli nii, et kõik tundus nagu oleneb sinus. Et kui sa teed, pääsed näitusele ja nii edasi, nüüd tundub, et otsustad on kuidagi kunstnikust väljakord või ei. Kuraatorid, näituste korraldajad, need määravad kontseptsiooni, määravad annavad selle teema, määravad, kuidas sa pead tegema ja otsustavad, kas see on hea või halb. Sinust kunstnikust olen vähem. Kui küsida niimoodi kunstniku rolli kohta põhimõtteliselt ühiskonnas, et täna varma. Ma arvan küll, et see on väga oluline. See on väga tähtis. Ma ei taha väga pateetiliseks minna, aga kui kunstnik ükskõik millisel tasemel ja õpetajad või mitte õpetajad, kui kunstnik ei oleks, siis
siis oleks see asi hukas kõik. Ei oleks riiki ja ei oleks rahvast ja ega... No siis me võime rääkida mitte, ma ei tea silmas mingid rakenduskunstnike või maalikunstnike või no, kirjanduskunstmuusika teid kokku. No, ma arvan, et siis no, nimetame seda kultuuriks, et siis ei ole midagi. Siis hääbub keel ja kõik, no ma ei tea, või mul tole, kus pole ta liike vaja, aga praegu ma arvan küll, et me suudame kuidagi seda ühiskonda püsti hoida ja arendada inimesi ja et meist on kasu. Et, ei, see ei ole, ma üritan vaadata seda asja ka välja, et iga amet on väga tähtis kui selle tegija seisukohalt, aga võib-olla see õpetaja amet on ka õpetanud, ainult ma oleks maalikõrstike omas idees uksed kinni, ei teaks öödega miks ja ma oleks kogu aeg nagu hull, ma ei teaks isegi, kus ma olen ja võib-olla võib juhtuda, et tuleb midagi head, aga võib juhtuda, et kui ma tele ukse lahti teen ja välja lähen, vaatan tänapäeval mõnski, ma ei saa mitte midagi arvu tuleb välja, et ma elan kogu aeg üleeilses päevas, mis on ka niisugune õnnetus, et aga õpetaja amet paneb kuidagi mõtlema, sa ei mõtle ainult oma tööst, sa pead iga õpilase tööst sõltuma nagu oma tööst, aga sa, see juba näitab, et õpetaja mõte peaks olema natuke avarama kui lihtsalt kõrst. Ta pead teistest ka aru saama. Kõrstid ei pea teistest aru saama, kõrstid teeb oma tööd üks jääda, nagu sa oled õpetaja. Ta on isegi mõnes mõttes hakkab see õpetaja ameta kunstikuks olemas segab. Kui mina olen halvas töös, siis ma leian, et ma oleks parem kunstik oma ajanud saanud. Ja miks? Sellepärast, et ma õpetajana pean kõike asju põhjendama õpilas. Ma pean seletama, ma pean igas asjas põhjust otsima. Aga ometi ma tahaks vaadata niisugust tööd, kus ei ole iga asja seletus. Ma tahaks ise ka maailma. Mõni kui ma vaatan oma pilti ja kõik on liiga selline, kõigil on oma loogika olemas, aga ma tahaks, ma arvan, et see õpetamet on ka mingit särani ja värvi inimesest natuke kulutanud, aga no okei, ega seda me otsime kogu aeg kõik seda asja, nii et võibolla ja sama päev tuleb kohe saakult rääkida, mida on õpetamet meile annud. Sa pead olema noorem, kui sa oled sellest, et noh, sul on kolleegid, sa pead nendega koos ja arutama asju ja vaatama ja kadedust tundma, kui nad teevad niisugust tööd, mille peale sa ise ei tule. See jälle on see, mis siis elutulemusena tulevad sinu õpilaskiskused, head kunstnikud. Kõik see on see, mis on plusspoolel ja midagi võtab ära ka loomulikult. Aega võtab palju ära ja on kõike muud. Ja see on elu, mis on. Liigenud ka kurv lõpp. Aga tõmbame teid otsal kokku. Ja tegelikult sai kõik olukusel Tartu kunstikoolist. Jah, seda küll. Ja see veel... Nende samadel õpetajate. See roll ka. Ja loodame, et see on ka edaspidi, et ka tulevikus võiksid need tulevased kunstnikud öelda, et kõik sai alguse kunstikoolist. Sest tõesti nii on kõik see, mis pärast sinna, see oli niisugune iluvälk, see on lihtimine, aga põhitõed olid ikkagi kunstikoolist. Ma ei tea, kas see, ja need kui me praegu kõik hakkasime Annit kiitma, kes tegelikult oli natuke ajast ja arust kunstnikule või selle õppemeetodi poolest, aga siis me hakkame mõtlema, et joonistumine ongi niisugune, hakata nalja tegema, et see on töövahend, nad on selle selgeks õppinud. Ja nii on mida asja. Et kunstikooli roll oleks hea, kui ta ei paneks aluse selle edase õppimisele ja kunstikooks olemisele, siis paneks siin ka äärmises. Milleks siis mõdu päeva raskama? Nende kui mitu aastat sa kestab? Olgu, ei tõenud. Vähemalt, jah. See pool on ka väidu võidu. Nii nagu kõrgarid, siis on ka pool.
aga samas see koostöö on nii väga oluline erinevalt haridusastmete vahel ja ma arvan, et see ressurss on meil siis veel kasutamata. Me vähe inimesi, me peame kõik oma andekad inimesi hoidma ja mitte vaatama, kui palju kunstikoolis ja kui palju seda kõrgaris, aga me peaksime koos vaatama. Kool kunstikoolis ja siis edasi kolm või neli, kas kõrgemas kunstikoolis või mujal või ennast. Et tegelikult kunstikuks kujunemise aega 3,5 + 3 + 2. Minul oli 14. Jah, aga see on meil olemas. Ja, et aga kui kokku liita tõesti nii, et eks ole teie aeg on lühike. 14. Ma ütlen. Aga see... Teie aeg on lühenev kunsti akadeemia aeg on lühike, aga kui me kuidagi haakume, kui seal meil ei jätata enam tänapäeval pole kordama neid sama asju, siis kui need kokku liitad, võib-olla tuleb päris normaalne. Kuigi erandid on alati ja võib kunstikuks saada ja aeg on ka meil on pole üldse võtta, aga see tähendab seda, et need on erandid ja sul ma olen rääkinud Toomas Vindiga, ta ei oska inimest teha, mõne inimesed teeb, aga ta võimed on piirad, kui sa ei ole õppinud. Ja geenused, nendest me ei ole üldse väärgud. Need ei tule üksse kohdu teisi eluta. Teie aega, meie aega, tarka aega, tarka aega. Ja see aeg on jah, siin tuleb, nii saame ühte katta panna. Ma olen ka väga ettevaatid tänapäevast. See aeg on nii pikk, millest me täna räägime. Et siin on kõik meetodid muutunud, inimesed, kunst on muutunud ümberringi, see mõjutab kõige rohkem, milline kunst meil jõudis. Aga kas see on nüüd siis vanahoone kunst? Jah. Meie aeg, jah. Jah. See on meile, et meil provokseerida, et ei ole see kõik sugugi nii. Teadud ajast, mis on ka vaja tekinud. Jah, siin on kõik. Need eelmused, mis maha asetakse, et siin on kõik. Siin on. Näiteks 15-16 aastas teemaks ei kõneta see teema, et noh, lihtsalt on nii, et neile võib see meelda, nad tulevad ütlevad ilus, aga ma räägin, et see suur õnn on kunstikoolis töötada, aga kunstikoolis on see, et meil on kogu uus põlvkond, mis on see õpetaja üks rinn, ma rääkisin, et aruma, et mida nemad tahavad. See on miski modernistik maal, et siin on, see on ikka värvile rajatud ja ma arvan, et praegu ei ole mingil juhul enam võimalik ka akadeemilist õpetust anda, kuigi me kunagi Ando keskele mõtlesime ja arutasime, kas oleks võimalik, aga esiteks see, mis akadeemilist õpetust saaks anda, kui me ise ei valga seda akadeemilist maalimist ja kõike. Aga selle peale ei saa, see on ka nii kinni jooksel, et selle peale ei saa midagi muud ehitada, aga õppemeetodina ta võiks olla joonistamise näiteks. Aga no siin on see Eesti kunst, nagu ta on siin praegu, ei ole, no siin on küll niisuguseid ajastud ruusid teid, mida ise öelda, mis on, mida ma arvan, et see on kõik, aga no õpetajad, siin on neid osavõtjad ka eri põhjus. Kui kunst on vaba, aga ma arvan, et koolis on kindlasti mingid eesmärgid ja meetimid, kuidas seda saavad. See kool tähendab teine. Et mida mina oleks, mida tõsisem on see all õpetus, seda rohkem mulle meeliks. Edasi, siis oleks palju kergem edasi töötada, kui ma pean kõrv koolis. Nullist, aga on lihtsa inimesed, kes üldse mingit aimu keele, see oli väga asendav, kui ma avastasin, et on inimesed, kes... See puhas leht. Võib-olla tõesti, kui 6 aastat, siis võib olla see puhta lehe teooria. Aga nii lühikese ajaga tänid ei ole puhta lehele, kui ma olen teha. Et siin peab ikka keegi teine enne tõi ära teha. Aga suur tänu jagamast ja aitäh teile kui õpetajatele, kunstnikele. Aitäh!
samad sõnad. Selle tänuks on see näitus. Ja siin on meil 7. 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 Ja siin on meil 7.